إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده لتكون كلمة الله هي العليا. وبعد. Сийлахь волу АллахӀ Дала даиман луш ниӀматаш ду вайна. И ниӀматаш бес-бесара ду, кеп-кепара ду. АллахӀ Дала цу ниӀматашна хастам мел бо уьш алсам доха, хастам ца бахь, уьш АллахӀ Дала дӀа а доха. Дала цу хьолехь лаьцна масала боху: «لئن شكرتم لأزيدنكم». Аша нагахь санна баркалла алахь ша шуна делла долчу ниӀматанна, «لأزيدنكم», ша шуна иза алсам доккхур ду шуна. Амма и ниӀматан баркалла ца аьлларг дӀадаьккхина дуьйцу Дала кхечанхьа: «كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم». Хийлаза мелла беркат Ӏаддити цара, хаза хьаладевлла долу хиш, тӀедаьлла долу ялтанаш, стоьмаш, хӀусамаш, шадерриг и хӀун дара хьуна аьлча, цара баркалла ца алар. Ша куфр бохург хӀун ду хьуна аьлча, куфр бохург баркалла ца алар бохург ду шен Дална. Цундела кафир бохург иза баркалла ца олуш верг бохург ду шен Далла. Аьлчи цу тага баркалла ца эли шен Далла, цу зудчо баркалла ца эли шен Далла. Цундела хили иза керст. Уьш цуьнан керст аларха шен чулацамийн маьӀна цуьнан баркалла олуш вацара и шен Далла, ша цо кхолларна, шена ша вовзийтарна, шена ризкъ даларна, иштта кхидӀа а. Цундела эхарт дийнахьа и стаг схьавалийча, дуьнен чохь делла долу ниӀматашах цхьа ниӀмат эхарт дийнахь дӀа а даьккхина. Дуьнен чохь делла долу ниӀматашах цхьа ниӀмат хӀун ду? БӀаьрса ду. Амма эхарт дийнахь и валор волуш ву бӀаьрса доцуш. Цигахь цо эр ду: «لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا». ХӀунда валий ахь ша шен Дела бӀаьрзе, бӀаьрзе? Ша дуьнен чохь волчу хенахь са гуш ма вара. Дала цунна жоп лур ду: «كذلك أتتك آياتنا فنسيتها». Шен хьуна аяташ даьхкира. АллахӀан аяташ иза даккхийчу ниӀматашах ниӀмат ду. «فنسيتها». Хьуна уьш дицделира аьлчи, хьайна делла долу бӀаьрсаций, эцу ниӀматций ахь ца дийшира, баркалла ца элира ахь. «وكذلك اليوم تنسى», цундела тахана хьо вицвелла аьлчи, вицвелча санна дӀатеса хьо. Цундела даиманна АллахӀ Дала пайхамарш тӀера схьакхаччалца, таханлера муьлхха кхидӀа болу нахана тӀе деш омра ду баркалла алар. Баркалла алара ша вайна делла долчу ниӀматашах. Дала боху масала: «واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا». Дагадаийта шайна шен ниӀмат ша шуна делла долу боху Дала. «إذ كنتم أعداء», шу керст дара боху Дала, шу мостагӀой дара боху Дала. Стен тӀехь мостагӀой дара шу, хӀунда дара шу мостагӀой? Шу керст дара, шу керстаналли чохь дара, шу тилар чохь дара. Амма ша шуна пайхамар ваийтина, цо шуна ийман а дийцина, довза а довзийтина, шу бусалба а хилла, «فأصبحتم بنعمته إخوانا», юха цуьнан и ниӀмат бахьана долуша хӀун хилира? И ниӀмат бахьана долуша шу вежарий хилира. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, АллахӀан ниӀмат бахьана долуша вежарий хилла уьш. Амма уьш вежарий хилийтинарг хӀун дара? Иза царна массарна АллахӀ Дела вовзар. Дала цигахь боху омра ду деш: «واذكروا نعمة الله عليكم». Дагадаийта шайна ниӀмат АллахӀан. Уггар хьалха цигахь лууш дерг АллахӀ вовзар ду. Цул доккха цхьаллиг цхьа ниӀмат дац. Хьуна хьайн Дела вевзина, цуьнца накъост хӀун дича хила хиъна хьуна, и ца вархьама. Иштта хьайн Дела муха цхьаъ ван веза хиъна хьуна, цуьнан хьакъ муха дӀадала деза хиъна хьуна, и девзина хьуна. Цу кепара АллахӀан хастам лур бу ахь. Ахь хастам мел бо, АллахӀ Дала хьан беркат алсам доккху хьуна. Ша делларг алсам доккху хьуна. Цундела ниӀмат иза доккхачу хӀуманна тӀера жима хӀума тӀе кхаччалц ду. НиӀмат иза доьзал бу. НиӀмат иза ахь молуш долу хий ду. ХӀунда ду и ниӀмат? Эхарт дийнахь жоьжахати чохь наха доьхур долуш ду шайна цхьа къурд хи ло аьлла. Бусалба нахе доьхур долуш ду шайна цхьа уза. Вай дуьнен чохь девзаш ма дара, вай дуьнен чохь девзаш ма дара, вай цхьаьна Ӏийна ма дара, цхьа къурд бан хи лохьа, амма лур дац иза. И ниӀмат ду и чӀогӀа доккха. Ахьа нагахь санна, цундела вай хӀума кхоллучу хенахь, хин къурд бечу хенахь, бисмиллахӀ олу, мел ваьлча, алхьамдулиллахӀ олу, иза ниӀматан хастам бар ду. Хьо иштта мел ву, ша хьуна кхин алсам лур ду боху. НиӀмат иза Ӏилма довзар ду, Ӏеламстаг хилар ду. НиӀмат иза пайхамар вар ду, Ӏалайхиссалату вассалам. НиӀмат иза иштта хьан бусалба ваша хилар ду. Хьо галваьлча нисвеш, хьо нисвелча чӀагӀвеш, хьо дӀа а ца тоттуш, цхьаллиг цхьана хьолехь, кепехь а. Иза шадерриге АллахӀан ниӀматаш ду. Амма цхьаболчара баркалла ца олу, шена делла долу даьхнехь я шена велла волчу накъостех баркалла ца олу. И баркалла ца аларх терра, Дала тӀаккха иза дӀадоккху цаьргара. Цундела дукха хьолахь бусалба нахана юкъахь цабезам, хьагӀ маца хуьлу аьлча, шаьш вовшийн довзарна, шаьш вовшийн дезарна, Дала шаьш вовшийн тохарна баркалла алар тӀера дӀабовлу уьш, и меттехь царна юкъа мостагӀалла хьадоху. Безаман меттана цабезам боху. Важараллин меттана мостагӀалла доху, иштта кхидӀа а. Цу кепара селхана цхьаъ хилларш тахана шиъ хуьлу. Селхана цхьаъ хилларш тахана шиъ хуьлу, хӀунда аьлча цара шаьш шайна дицдо, шаьш баркалла ала дезаш хилар. Цундела Ӏийса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Дала муха боху: «Дагадаийта хьайна хьайн Дала хьайна делла долу ниӀмат». Дала кхидӀа хьадуьйцу цунна: «Ша хьо пайхамар вира хьоьх. Ша хьуна муӀжизаташ делира. Ахьа поппар хьа а оьций, ахьа цу чу хӀуппа олий схьа а кхуллий, шен пурбанца хьоза кхоллара. Ахьа цамгарш тойора, бӀаьрса доцуш верг тӀе вогӀий, тӀе куьг хьокхий, ахьа бӀаьрса хьадаийтора. И шадерриге хӀун дара? Ша хьуна делла долу ниӀмат дара, баркалла ала шена», боху Дала Ӏийсага, Ӏалайхиссалам. Цу кепара шен пайхамаре а тӀехьа АллахӀ Дала баркалла ала боху. Цундела суннатехь ду вай доӀанаш, чу волуш, ара волуш, хӀума кхоллуш, воьдуш, вогӀуш, массанхьа доӀанаш деш. И доӀанаш дарра суннатехьа АллахӀ Дална баркалла алар ду иза. Эцу кепара вайна АллахӀ Дала муха боху, Бадрехь толам бетташ дӀабаханчу хенахь: «فانقلبوا بنعمة من الله ورضوان لم يمسسهم سوء». Уьш шайн толам баьккхина, хьабаьхкина уьш. Хьажал, АллахӀ Дала Бадрехь толам белла пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. ЦӀа баьхкира уьш буха а бирзина, «بنعمة من الله». Шайн АллахӀ Делан ниӀматаца. ХӀун дара и? Толам бара Дала царна белла мостагӀчунна тӀехь. ХӀунда аьлча: «وما النصر إلا من عند الله». Толам бан ма бац АллахӀ Делегара бен. Аьлча Даллахь толам хуьлу хьуна, цалахь хила а ца хуьлу хьуна. Иза боьзна а бан бац, я шу дукхаллица, я эскараллица, я герзанца а. Толам ша берриге АллахӀехь бу, шена луучунна цо и луш а бу. И толам Дала ниӀмат ду боху. И ниӀмат ша делира, цара цунах баркалла элира. Цундела сахьабаша, радияллаху Ӏанхум, элча коьртахь а волуша, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна белла болчу толамаха цара баркалла алар бахьана долуш Бадрехь кхидӀа халонаш тӀе Ӏиттаелира царна, амма и пачхьалкх шорйира цара, Хайбар-гӀала хьаяьккхира цара, юханехьа Макка схьаийцира цара, эс тӀехь ца севцира уьш. КхидӀа гонахьа йолу шахьарш схьа а яьхна, жуьгтий ара а кхиссина, юха кхидӀа тӀулган Ӏибадат деш йолу Фарис, Рум, инзаре ассо бохуш йолу, цхьаллиг цхьанах баша а ца бешаш болу, ша берриге а кхидӀа долу къаьмнаш шайна лайш а дина Ӏаш йолу и пачхьалкхаш, уьш бусалба наха схьаехира. Уьш схьаехира Абу Бакра, Ӏумара, Ӏусманас, кхидӀа МуӀавис, радияллаху Ӏанхум, иштта дӀабахара уьш. Аьлча и пачхьалкх кхидӀа шорлуш бен яцара. И ша дерриге хӀунда дара хьуна аьлча, дуьххьара цара шайна делла долу ниӀмат, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, юха сахьабашна, радияллаху Ӏанхум, цара баркалла алар бахьана долуш цу ниӀматан иза Дала кхин шордира церан. И ниӀмат хӀун ю хьуна аьлча, и ниӀмат дӀадухуш долу хӀу ду, ахьа тӀе хи мел дуьтту доккха хуьлуш. Муха хир дара? Амма дуьнен чохь муха ду иза? Иза хӀума ду, ахь цуьнах баркалла мел олу доккха хуьлуш. АллахӀа хьуна цхьа хӀума делла, ахь цуьнах баркалла мел олу, и хӀума доккха хуьлу. Ахь баркалла мел олу, и хӀума доккха хуьлу. Цундела Дала муха боху? И ниӀмат ша дӀа ма ца оьцу, цара шаьш цуьнах баркалла ца олуш бух бовллалц. Аша баркалла ца олуш шу духадевллачул тӀаьхьа бен дӀаоьцуш дац ша. Хьо баркалла олуш мел ву хьоьга хьайн дуьтуш ду ша, ахь баркалла ца аьлча дӀаоьцуш ду ша. Хьо хам беш мел ву цу хӀуманна хьоьга хьайн ойсаре доккху ша. Ахь баркалла мел ца олу, хьоьгаре дӀа а доккху ша. Цундела «وأحلوا دار البوار» боху Дала. Цара ша делла долуш ниӀмат царна хийцира цара, цундела царна хьанал хилира Ӏазаб. Аьлча ша царна делла долу ниӀмат цара хийцира, цундела ша хьанал дира царна шен Ӏазаб. Цо хӀун гойту аьлча, ахь ниӀматах баркалла ца аьлча, Дала хьуна шен Ӏазаб хьанал до. Ахь шен ниӀматах баркалла аьлча, Дала шен беркат хьуна хьанал до. Аьлча и эвсаре долу хьан, даиман дебаш хуьлу хьан, катоьхна долу хӀума беркате хуьлу хьан, хьан эцна долу хӀума дӀадоьду хьан, пачхьалкх кхуллуш хуьлийла хьо, пачхьалкх шоръеш хуьлийла хьо. Амма хьо баркалла олучул, сецчул тӀаьхьа хьан и соцуш ду. Я хьайн цхьа аьттонаш ма-хиллина, дуьххьара дӀаволавелла хьо, бисмиллахӀ аьлла. Амма хьайн аьтто хилла бола ма-беллина, хьайх-хьайх теша а тешна, хьой ассо а хетна, хьо вола ма-веллина, и меттахь юха чу кхета хьо, беркат соцу. ХӀунда хьайх бӀобоьлла дела хьан. Дукха хьолахь соцуш долу хӀума, стагана беркат хуьлуш долу хӀума, йохкар тӀехь хуьлийла иза, я пачхьалкх кхоллар тӀехь хуьлийла, жима хӀума хуьлийла, я доккха хӀума хуьлийла иза. Баркалла алар хьо сецчул тӀаьхьа, я хьайх хьо теший хьо, и меттахь Дала дӀа а оьцуш ду хьуна. Хьайн мел чӀогӀа аьтто хиларх, цундела даиманна и Дала хьайна делла дуй хаа деза хьуна. Цу кепара АллахӀ Далла хастам беш. ХӀунда аьлча АллахӀан ниӀматаш, уьш дукха ду вай, вуьшта Ӏамалца а, я дешнашца а баркалла аьлла девр а дац. Цундела вайга ала луччул аьлчахьана вайна тӀера и долуш ду. Дала кхечанхьа ма-аллара: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Нагахь санна шу хӀоттахь шен цхьа ниӀмат дагардан, ша дерриге ца дуьйцу Дала. Цхьа ниӀмат, لا تحصوها, эцу ниӀматан мах хадалур бацара шуьга. Цу ниӀматах баркалла алалур дацара шуьга. Цу ниӀматах мах шена схьа а балалур бацара шуьга. Делахь ша шуьга цундела и беха а ца боьху, я бӀаьрсах, я хабар дийцарх, я лерсах, я хӀуттарх. Цхьана хӀуттарх а вайга я АллахӀ Далла баркалла дӀаалалур дац. Амма Дала вайгара хӀун боху? Ала луччул, дан луччул де. Кхин даккхий хӀуманаш дац Дала тӀедехкина. Хьоьга дан ца луш долу хӀума Дала тӀе а ца дуьллу хьуна. «لا يكلف الله نفسا إلا وسعها», аьлла, Дала вайна хьукам даийтина. Хьоьга дан ца луш дерг ша хьуна тӀе ца диллина аьлла. АллахӀан хьукам ду иза. Эцу АллахӀан хьукамо хьуна деш атта ду. Дала делла хӀара ниӀмат ду хьуна, амма хӀокху ниӀматах хьоьга баркалла ала ца ло. Дала ша ца доьху боху хьоьга. Ша хьоьга доьху боху баркалла ахь ала, хьайга ала луччул. Иза АллахӀан къинхетам бу. Амма хьайга ала луш долу баркалла хьоьга ца алахь, тӀаккха ша и дӀадоккхуш ду хьан боху. Цундела цо хӀун гойту хьуна аьлча, АллахӀ Дала нагахь санна вай баркалла алахь, вай ниӀмат тӀетухуш хилар, ца алахь и дӀадоккхуш хилар. АллахӀ Дала вай бӀаьргаш гайта а гойтуша, вайна доккха ниӀмат а деллера. АллахӀ Дала вайна воккхачун мостагӀчунна тӀехь чу веана волу толам а беллера. Иза вайна массарна а бохург санна дагадогӀуш ду. Вайна гина а ду и дукхахболчарна. Вайна Дала аьтто беллера шарӀ дӀахӀотто, цхьаъ хила, барт хила, вай новкъарло еш цхьаъ воцуш, цхьана шарахь, шина шарахь, кхаа шарахь. Эцу АллахӀан ниӀмат вай хьа а эцна гӀарчӀ аьлла, вай кхидӀа дӀадаханехьара, вай латта кхийдоккху шуьйра хила хир дара, шеко а йоцуш. АллахӀ Дала вуьззина кхидӀа вала ма-везара хьалхавала стаг а велла, я волчух кхин диканиг а вина, Дала и ниӀмат кхидӀа шордина хир дара вай. Стенгара хаьа вайна иза? Дера хаьа вайна иза Къуръан чуьра, дера хаьа вайна иза суннатера. Амма вай цуьнах баркалла ца алар бахьана долуша, дукхахболчарна и ца дезар бахьана долуша, таханлера сийсазалла а, таханлера гӀийлалла а, шен хӀуманна дай ца хилара а тӀедиъна и хӀума. Я эццехь соцуш а дац иза. Кхин эрча, кхин эрча, хьо цец а вуьйлуша, эрча долуш ду и хӀума. АллахӀ Дала цу ФирӀавнах, цуьнан эскарх дӀадаккхарх терра ниӀмат иштта дӀадаьккхина ду вай. Цу кепара юханехьа бану Исраила баркалла ала дезачу меттина баркалла ца элира цара. Ала дезаш долу баркалла ца элира цара. Цундела АллахӀ Дала и толам белла болу нах а, и цхьа нах баркалла ца аларна Дала эшийра цигахь ФирӀавна, цуьнан эскар а, хи чу а бахийтина, бӀаьрнахара тухуш йолу хенахь Дала хӀаллакбира уьш. ШолгӀа, Дала кхечу къоман толам белира. ХӀинццалц лайш хилла болу, эцу бӀаьрнахара тухуш йолу заманахь а хӀан маьрша ду хьуна шу. Кхин шуна цхьаьллиг цхьа кхерам бац шуна. ХӀинццалц шуна хилла болу ша болу кхерам, шу хьийзадар, шу лайш хилар, шу шадерриге маьрша ду шуна. Дила хӀинца Филистини чу, элира цаьрга. Шу цу чу дахча, цхьаьллиг цхьа секхаӀад, цхьа а цамза, цхьа а шалта, цхьа а тур тоха оьшур дац хьуна шу, чу дахчахьана. Амма уьш ца бахара цу чу. Уьш дуьхьал бевлира: «اذهب أنت وربك فقاتلا», элира цара. Хьо хьан Дела гӀо аьлла. Аьлча Дала шайна делла долу ниӀмат, шайн зударийн цӀийнан дай боцуш, шайн берийн дай боцуш, шайн хӀусамийн дай боцуш бара уьш. Церан сийсазалла мел йоккха яра хьуна аьлча, хӀусамнана доьзалхочух хилча, ФирӀавнас царна хехо хӀоттавора, и зуда доьзалхо вина ял лаца и ларъян. Цо нагахь санна кӀант вахь, и кӀант верхьама. Оццул сийсазалла яра иза. Аьлча, хьан доьзалхочух йолу хьан хӀусамнана цхьана кхечо ларъеш хилча, кхин хӀун сийсазалла хила езара. Амма Дала эцу сийсазаллах кӀелхьарбехира уьш, царна цу ниӀматах баркалла алархьама. Амма цара цу ниӀматах баркалла ца элира. Цундела хӀун хилира? «يتيهون في الأرض 40 سنة». 40 шарахь Дала го туьйсуьйтуш лелийтина уьш. И баркалла ца аьлларш, АллахӀ Дала ша берриге а хӀаллакбира. Аьлча хӀаллакбаллалц и кӀелхьарбаьхнарш, ша ниӀмат делларш, хӀаллак хиллалц Дала кхин кога ца хӀиттийра уьш. Дала кхин кога ца хӀиттийра уьш. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, ахь нагахь санна баркалла аьлча, хьо Дала эвсаре воккхуш ву хьайн толамах, хьо Дала эвсаре воккхуш ву хьайн ниӀматах, Дала хьуна делла долу. Амма ахь баркалла ца аьлча, дӀадоккхуш ду иза. И баркалла, иза жима хӀуманна тӀехь олуш ду хьуна. И ниӀмат мел жима делахь, уьш жима дац хьуна. Хьуна цхьадолу ниӀмат жима хета, хьайгахь даиман долур дела. Масала, миччахь хенахь хьалагӀатта йиш ю хьан. Ткъа хьала ца гӀатталуш стаг ма ву. Хьала ца гӀатта валлахь, хӀун дан валла хьо? Хьо цхьамма хьала айа везаш хилахь. Дала шен лаахь, хьо хьалагӀатта валара хьоьгара дӀадаккха там бу. ГӀенат хаа там бу хьо. Аьлча хӀун ду, и ниӀмат дац иза. Амма хьуна дага а ца догӀу цуьнах баркалла ала, хӀунда? Хьо марзвелла ву, 1 шарахь, 10 шарахь, 40 шарахь, хьайн луъучу хенахь хьалагӀатта, хьайн луъучу охьа а хаьа, хьайн лаахь дӀа а товжа, хьайн луъу ваха а ван марзвелла ву хьо. Хьуна и даиман хила деза моьттуш ду. Я пӀелг сатто, я садаӀа. СадаӀар хала хӀума ду. Хийла нахе са ца даӀалуш, царна тӀе хӀумаш хӀиттадо. Цуьнга садаӀийта. Аьлча и садаӀа ницкъ безаш хӀума ду иза. ХӀунда са ца даьӀча стаг лийр ву, амма цуьнга садаӀа ца ло. ХӀунда оццул чӀогӀа гӀийла ву иза. Аьлча ниӀмат ду иза. Ахь цу хӀуманна баркалла олуш хила дезаш ду. Амма коьртаниг а дуьнен чохь баркалла аьлча, дуьнен чохь гӀуллакхаш дика хилийтархьама а дац иза. Ахь дуьнен чохь ниӀматан баркалла олуш ду, эхарт дийнахь хьан гӀуллакхаш дика хилийта. Эхарт дийнахь долу ниӀмат дуй, и алсам хилийтархьама олуш ду ахь баркалла. Ахь дуьнен чу, масала, АллахӀан баркалла олу ниӀматан. Делахь хьуна цхьацца халонаш хила там бу, я дуккха халонаш хила там бу хьуна. Делахь уггар доккха ниӀмат а Дала луш долу иза ша вовзар ду. АллахӀ вовзар, и ду уггар доккха ниӀмат. Ширк довзар, и ду уггар доккха ниӀмат. Хьо ширках ларвалархьама, АллахӀ цхьаъ вар тӀехь чӀагӀвархьама. Цундела пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, даиман баьхкинчу хенахь, уьш баьхкина бу АллахӀ цхьаъ вар довзуьйтуш. ХӀунда цул коьрта а, цул доккха а, цул оьшуш а ниӀмат доцу дела адаманна. ХӀунда и АллахӀ цхьаъ вар цуьнгахь далахь, эцу ниӀматца эхарт дийнахь долу ниӀматаш хьахулуш ду цунна, доза а доцуш, даар тӀехь, малар тӀехь, хиш тӀехь, бахам тӀехь. Ялсаманехь долу и ниӀматаш муха ду хьуна аьлча, уьш даиман эвсаре долуш, цкъа а тишлуш доцуш, цкъа а къанлуш доцуш, цкъа а хено эшош доцуш. Уьш даиманна къегаш, даиманна къонлуш ду уьш, эвсаре волуш. Ялсамани чохь волу стаг шен бахамах даиман алсаме волуш ву. Жоьжахати чохь волу стаг даиман шен Ӏазабах алсам валарх терра. Аьлча и жоьжахатин Ӏазаб даиманна алсам долуш ду, и ялсаманехь долу ниӀмат даиман алсам долуш ду. Цундела и АллахӀ Дала уггар чӀогӀа хьайна делла долу ниӀмат, ша вовзар, цунна баркалла олу ахьа, эхарт дийнахь хьайна и ниӀмат а ялсаманан, и алсам хилийтархьама. Цу кепара цу бану Исраилс ца аларх терра, вай баркалла ца элира АллахӀ Дала вайна делла долчу ниӀматах. Цундела таханлерчу дийнахь вай 20 шаре девлла ду, Дала и ниӀмат вайгара хьадаьккхина, бану Исраилегара схьадаккхарх терра. И бану Исраил буьйцучу хенахь нохчий буьйцуш санна хетало суна тафсирехь. ЦӀе хийцчхьана шадерриге вай долуш. ЦӀе хийцчхьана шадерриге вай долуш. Даиманна цу чу веана волчунна муьтӀахь хуьлуш. Даиманна шен цхьа харц мел долу бахьана хьовзадайа, цунна балха воьдуш. Даиманна церан керстаналлий кӀел воьдуш. Даиманна церан тӀагӀутан кӀел воьдуш. ХӀара ца дича со ца волий, сан дан хӀума даций бохуш. ГӀарч аьлла, дӀа а хӀоьттина, цхьаъ хилла, цхьа оза мукъаненна, царна дуьхьал ваьлла, и охьа ца оцуш. Охьаэттинчул тӀаьхьа Дала шайна делла долу и ниӀмат, и толам хьа а эцна, дӀа ца боьлхуш. Дала муха боху: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Шу тасалойла шен муьршах, декъа ма лойла шу. И дарий вайна цу хенахь оьшуш хилларг. АллахӀ Дала шен мурш хьабеллера вайна, хӀан, хӀара бу шуна аьлла. ХӀара дуьне кхоьруш йолуш, хӀара дуьне озалуш йолуш йолу пачхьалкх яра АллахӀ Дала вайга эшайитинарг. ХӀара дуьне кхоьруш долуш, хӀара дуьне озалуш йолуш, хӀокху дуьнено лоруш йолуш вайна лаахь а ца лаахь а пачхьалкх яра Дала вайна шена тӀехь толам белларг. Цо цул совнах, цо ша барт бей вай аьлла бина барт бара иза, вай аьлла а доцуш, оццул чӀогӀа Дала сий хьалаайинера вай. Оццул чӀогӀа Дала вайна догӀуш доцуш долу ниӀмат деллера вайна. Вай цунах сий пусар динехьара, дан ма-деззара, таханлерчу дийнахь вай кхоьруш хир дацара. Вай кхоьруш хир дацара, вай чуьра цхьаъ дӀавигарна а. Вай таханлерчу дийнахь дуьззина дай хилла хир дара, вай зударий, вай берий, вай хӀусамий. И тӀом балахь доцу цхьана кхечанхьа хир бара иза, хьуна шен гӀар-тата хезаш йоцуш, еттачул яккхий тоьпе гӀовгӀа а ца хезаш хьуна атталла. Ткъа амма тӀом таханлерчу дийнахь хӀоран кертахь бу, хӀоран чохь бу. Таханлерчу дийнахь шадерриге сагӀи дакъа хилла дӀасадахана ду вай. Мила мичахь ву, хӀун ду ца хууш. ХӀара эцунах хьоьгуш, важа вукхунах хьоьгуш. И шадерриге хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ Дала вайна цкъа мацах делла долу ниӀматах вай баркалла ца алар. АллахӀ Дала вай цхьа оза цӀера даьхчи, Дала юха цӀа далийра вай. ШозлагӀа цӀера даьхчи, Дала юха цӀа далийра вай. Аьлчи, хьайн мохк хьуна улле бу. Шу къам шадерриге цхьаьний хилча, аш шайн мотт ларбо, шайн дин лардарх тера, аш шайн гӀиллакх лардо, шайн амал ларйо, аьлчи шух оьрсий ца хуьлу, гӀазкхий ца хуьлу шух. Шу шаьш долу шайн къам, шайн къомал лардо аш, Дала шуна делла долу. ХӀунда аьлча Дала ша шу къаьмнаш кхоьллина, тайпанаш кхоьллина боху: «إنا خلقناكم شعوبا وقبائل». Ша шу къаьмнаш кхоьллина. Хьо къам ду, хьо къам нохчий ду, хьайн нохчалла ахь лардан дезаш ду. Дала кхечанхьа ма-аллара, шен аяташах аят ду, стигалш латта а кхоллар кхин хӀун боху Дала? Шу меттанаш хийцабалара, шу беснаш хийцадалара. Аьлчи Дала хьо нохчи кхоьллина. И цуьнан маьӀна дац хьо кхечул сийлахь чӀогӀа ву бохург, хӀан-хӀа. Дала хьо нохчи кхоьллина, хьуна нохчи мотт белла. Хьайн нохчалла лардо ахь, хьайн нохчи мотт ларбо ахь, уггар хьалха ислам дин долуш. Уггар хьалха ислам дин долуш. И хьайн мотт ларбар ислам динехь ду, Дала Къуръан чохь аьлла ма-хиллара, ислам динехь ду. Амма таханлерчу дийнахь и ниӀмат вай дӀадоккхуш ду. Вай цунах баркалла ца аларх терра, мотт иза АллахӀан ниӀмат ду. Мотт иза АллахӀан ниӀмат ду. Таханлерчу дийнахь вай мотт 49 хьарпан тӀехь бу. И хаза а бу, вай дуккха а дешнаш а ду, амма хӀинца вай и вай мотт бицбеш бу. Иза, ас юха а тӀаккха а боху, иза АллахӀан ниӀмат ду. АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла а долуш: «ومن آياته», шен билгалонашах ю шуна боху Дала, билгало тӀаккха хьадуьйцу Дала. ХӀун боху цо? وألسنتكم, шун меттанаш а. Аьлча хӀоранна шен-шен мотт белла. Хьо нохчи кхоьллина, хьуна нохчийн мотт белла. И ниӀмат ду боху Дала, и шен аят ду боху Дала, ша цхьаъ хилар гойтуш хӀума ду боху Дала, и жима хӀума дац боху Дала. Цундела ахь цунах баркалла ала дезаш ду. Ахь баркалла ца алахь, хьуна ша белла болу мотт дӀа а боккхур бу боху Дала ша. Таханлерчу дийнахь и дӀабоккхуш ша бу. И хьан мотт кхечунчул чӀогӀа бу, я хаза бу бохург а дац, вай и ала гӀерташ дац. ХӀора мотт бу хаза, хӀора мотт бу дика, хӀунда аьлча Дала белла бу иза. Амма вай ала гӀертарг хӀун ду? Хьайна делларг ларде, кхиниг хьайна ма-тов Ӏама а бе. Хьайга Ӏама мел ло. Шен билгало ю и, шен аят ду и, шен ниӀмат ду и боху Дала хьуна делла. Нагахь санна цундела ахь и лардахь, ша хьуна белла болу толам ларбахь, ша хьуна велла волу доттагӀа ларвахь, ша хьуна делла долу ахь сом лардахь, цуьнах ахь баркалла алахь, Дала ша хьайн эвсаре доккхур ду боху. И ша дерриге хьуна гонахьа мел дерг иза ниӀмат ду. لئن شكرتم لأزيدنكم ду. Аша баркалла алахь, ша шуна кхин а алсам доккхур ду шуна. وإن كفرتم, нагахь санна аша баркалла ца алахь, إن عذابي لشديد, шен Ӏазаб чӀогӀа ду шуна боху Дала. Аьлча цунах вай муха хета? ХӀун ду цуьнан маьӀна? Ша хьуна ниӀматаш луш ду, даккхий, кегий, ишттанаш, вуьштанаш. Ахь баркалла мел олу, ша хьо алсам воккхур ву хьуна цу ниӀматах. Ахь баркалла мел ца олу, ша хьоьгара и дӀа а доккхур ду хьуна. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد. إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Сийлахь волу АллахӀ Дала муха боху Муса-пайхамарах лаьцна, عليه الصلاة والسلام: وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم. Мусас элира боху, عليه السلام, шен къоме: «ХӀай шен къам, дагадайта АллахӀан ниӀмат, Дала шуна делла долу». «ХӀай шен къам», элира боху Мусас, عليه السلام, дагадайта АллахӀан ниӀмат, Цо шуна делла долу. ХӀунда цара баркалла олуш дацара. Вай ма-аллара, шайна белла болу толам, шайн хьалаайина долу сий. Вуьшта летташ цаьрга эша лур воцуш волу паччахь, и ФирӀавн, Дала вай ма-аллара, хӀаллаквира. Церан цуьнах лата я герз а дацара, я ницкъ бацара, я эскар дацара. Уьш шаберриге цхьа пекъарш бара, болх бан бен ца хууш, тӀулг боттий, нуй хьакхий, пхьегӀаш яйий, кхин хӀумма а ца хаьара царна. Цхьаьллиг цхьаъ я тӀеман говзахо вацара, я лата хууш вацара царах, я тур тоха, я секхаӀад тоха, цхьа хӀума хууш вацара царах. ХӀунда аьлча эскар эшадан, эскар ма деза дуьнен чу долу хьесапца. Цаьргахь и цхьа а хӀума дацара. Эскар эшо, эскар деза. Эскар эшо, эскар деза. Цаьргахь и цхьа а хӀума дацара. Цаьрга цхьа а секхаӀад дацара. Церан цхьа а я тӀамхо вацара. Делахь АллахӀ Дала и шен эскар долуш волу и стаг варий, и коьртехь а волуш, шен наибашций, шен кхидӀа болу баккхий тӀамхошций, эцу шен эскарций и тулгӀанаш тӀе а тоьхна, хӀорданна Дала иза хӀаллаквира. Цул доккха ниӀмат хӀун ду аьлча, цара пӀелг тӀе тоьхна пӀелг боцуш, цхьаьллиг цхьа хьацар доцуш даьлла, цхьаьллиг цхьа саьнгал а ца доккхуш, толам белира царна. Дала иштта бохург санна, вайна а белира толам. Вай вуьшта хьо хьаьжча, церан кеманаш а дара, церан яккхий тоьпаш яра, церан мел дукха эскар а дара. Вай къомалла а дукха эскар дара церан. Вайгахь герз а, данненна а да дацара, вайгахь долчуьнга хьаьжча, вайгахь йолу масийтта хилла йолу маса топ. Иза хӀумма а доцу-м ду. АллахӀан ниӀмат ца хилча, Цо гӀо ца дилча, хир йиш йоцуш толам бара Дала вайна белларг. ХӀунда аьлча я эскарца, я герзанца цхьатера дац аьлча, и хӀумма а ца алар ду иза. Цхьаьллиг царна агӀор догӀуш дацара. Делан къинхетамца, Дала Ша кхеро безачохь уьш кхерийна, озабала безачохь уьш озабалийтина, буха бовла безачохь уьш буха бовлийтина, шен цхьацца бахьанаш а хӀиттийна, АллахӀ Дала дуьненан хьалха къурд алийтина, уьш охьа а таӀийна, вайна АллахӀ Дала ниӀмат делира. НиӀмат делира толам луш. ХӀан, хӀара бу шуна толам аьлла. Баккъал и толам белира АллахӀ Дала вайна Бану Исраилин санна. Дала Бану Исраил Къуръан чохь мел дукха буьйцу. Уггар дукха буьйцуш берш уьш бу хьуна. Уггар дукха вуьйцуш верг Муса ву хьуна, Ӏалайхиссалам, Къуръан чохь. ХӀунда цу къомо ца аьлла долу баркалла, вай къомо ца олу баркалла, И къам хилар Ӏеса, вай къам долу Ӏеса. Цундела Дала хӀун дира? ХӀарон-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Дала царна юкъара хьа а ваьккхина, дӀакхелхира. ШозлагӀа Муса, Ӏалайхиссалам, цул тӀаьхьа Дала дӀаваьккхира. Аьлча, АллахӀ Делаца къамел деш волу стаг, кхин цара баркалла ца аьлла, Дала царна юкъара дӀаийцира. Цхьаъ санна шиъ пайхамар АллахӀ Дала цу къоман юкъара дӀаийцира. Баркалла ца олуш, ца олу. Ша шуна белла болу толам, ша шу хьалаайина долу сийна, баркалла ца олу, ца олу. Ша шен куьйга яздина долу Таврат делла шуна, баркалла ца олуш, ца олу. Хьукмаш, жайна дезара тхуна аьлла, Дала жайна делира царна Таврат. Шен куьйга яздина долу. Дала шен куьйга кхоьллина кхо хӀума ду. Адам ду, Фирдовс ю, Таврат ду шен куьйга яздина. Оццул сийлахь долу и Таврат делира Дала царна. ХӀокхуьнца даха, къастаде, хаа, нийсо хир ю шуна аьлла. ХӀунда аьлча и жайна далахь, хьуна хаьа айхьа хӀун дан деза. ТӀе а хьаьжжина, хӀан, хӀара иштта ду, хӀан, хӀара иштта дац. Аьлча нийсо хуьлу хьуна, эцунна, доцунна. Цара баркалла ца элира, Дала дӀадаьккхира. Иштта вай а баркалла ца элира. Цундела ша верриге а таханлерчу дийнахь вайх хьере ву, ша хӀун дийр ду ца хууш, мича оьккхур ву ца хууш, шен болчарах хӀун дийр ду ца хууш, шен хьалакхуьуш волу кӀант, цуьнах самукъа долучу меттина хьалакхуьуш ерг гӀайгӀа ю. ХӀунда? И катоьхна дӀахьур ву. И до селхана хьо вийна волу, шу дайина хилла волу, шуна яккхий тоьпаш тӀехӀиттина волу и керстанийн паччахь, цунна кхидӀа хада дӀаваха везаш ву хьан кӀант, хьан ваша, хьан цӀийнда, хьан да. Иза эршо ю, и сийсазалла ю. Лардеш дерг хӀун ду? Лардеш дерг тӀагӀут ду. Иза шадерриге Дала оццул ирча хӀунда даьккхина вай хьал? Вай баркалла ца аьлла дела. Уггар хьалха елла йолу паччахьалкханна и гӀарчӀа шарӀ дӀа а хӀоттийна, массара а цхьаъ хилла, кхидӀа толамаш бохуш дӀа ца бахар бахьана долуша, шозлагӀа и къахьоьгуш берш мухӀале а, царна мотт бетташ, уьш хӀаллакбеш, уьш сийсазбеш, хьавиъна хьуна, дӀавиъна хьуна, хӀара ву хьуна, и ву хьуна, гӀо деш ву хьуна, гӀо дечун гӀо деш ву хьуна, сагатлуш верг тӀехь, сагатлуш верг тӀехь, гергара хилла аьлла, хьожа моднех хилла аьлла, мотт бетташ, тӀе пӀелгаш хьийзош цхьаболчара дӀабайира, вукхара шу арадовла, шу тхан дац. Чу веана волу мостагӀа тӀелацар, цунна балха водар, амма шен тӀамхо, шен муджахӀиданна, хьо зуламхо ву, хьо хӀара ву, хьо и ву, хьо важа ву, ала а ца олуш, хӀума а ца дитар. Аьлча, баркалла ца элира Далла. АллахӀна баркалла ала ма дезаш дара и до стаг, шен доьзал Ӏадбитина, мацалла, хьагалла шело, ла кийча а волуш, Делан дош дӀахӀотто, и стаг араваьлла хилар, АллахӀна баркалла ала дезаш ма дара. ХӀунда и стаг иштта араваьлла хир ма вацара, АллахӀ Дала ала ца валийтинехьара. ХӀунда аьлча шен доьзал дӀа а тесина, хьо санна йовхачохь Ӏан лууш волушехь, йовхачохь а ца Ӏаш, хьуна санна хьокхам бовха баа луушехь, и муха хуьлу диц а делла волу стаганна мотт биттира ахь, сийсазвира ахь, тӀе ца лецира ахь. Цундела Дала и сийсазалла тӀееана. Хьайн волчунна ахь дола ца дича, хьайн волу тӀамхочунна ахь дола ца дой, чу веана волу керстанех тӀамхо вуй, цунна дола дан дезар ду хьан. Хьайн волчу тӀамхочунна ахь бепиг ца лой, чу веана волу керстаг вуй, цуьнан салтичунна бепиг дала дезар ду хьан. АллахӀ Дала шен ниӀматан баркалла олучарах хуьлуьйтийла вай. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. Валлаху аӀлам. Цундела ниӀматан баркалла ала АллахӀан. Нагахь санна ахь ниӀматан баркалла олий, Дала Ша схьадаьккхинарг юханехьа дӀалур ду хьуна. Кхин алсам лур ду хьуна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأقم الصلاة.